Jadi hari ini kan aku tuh ulang tahun. Jadi ada yang kasih mainan deh guys, mainan nah, ada hamburger juga, para minuman. Dan di sini kita ada kulkasnya. Kita masukin. Dan di sini itu juga ada kue. Ya, Kita jangan lupa guys. Jadi kita buat aja sulit. Ini udah pasti bawa hamburger strawberry. Oke. Oh my god. Dan di sini udah beli. Oh iya kan aku hari ini ulang tahun nih ya guys. Ini ada kadarnya aja. Dan di sini ada pembelinya. Oke, pembelinya mau beli. Beli apa nih? Beli. Mau beli apa? Ini mulai dari tadi jatuh terus. Kamu mau beli apa? Mau beli strawberry kak. Strawberry, mangga, apel, saringga, lemon, black. Yes. Kita Nah, kita kasih ya sama Mbak. Oke, gratis ya. Ini bu. Oke. Jadi pelanggan kedua. Ini dia pelanggan keduanya. Kayak tadi ya. Mau beli yang mana? Burger kak. Burger. Enggak sambil minumannya. Minumannya jus mangga aja. Tapi enggak jus mangga sih. Ini aja ya, nggak apa-apa. Iya. Kita masukin ke sini. Ini kita pilih. Kita masukin lagi ya banyak. Aduh. Ini gelas ini aja. Oke. Sekarang kita aduh tuh. Sama hamburger kan tadi. Nih. Oke, segitu dulu ya video aku kali ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share. Bye bye.